Assalamualaikum warahmatullah. Lheueh seumayang tahajud poh 2:30 sampai suboh meudoa. Doa hana lé, doa krek mantong. Peue doa jih? Ya Allah, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya. Ya Allah, beumaté mandum ureueng kaya. Ya Allah, singoh beungoh siuroe teuk kèe pajoh bu bak rumoh ureueng kaya jih, lheueh nyan ka hana lé bu, beumaté sidroe teuk, ya Allah. Beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya. Nyang sagoe jih beu-o that jak meuseujid nyan awai geucok, ya Allah. Ya Allah, beumaté ureueng kaya. 2 jeuem siteungoh, dari poh 2:30 sampai poh 5, khusus doa beumaté ureueng kaya. Di ureueng kaya meurijun-rijun ié lé jakong. Nyan doa. Patut beumaté nyoe. Woe, woe, woe. Woe bak dayah kam pikeran patut keuh maté mandum wak ka nyoe dia cerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, alhamdulillahil barril jawad, alladzi jallat ni'amuhu 'anil ihsa'i bil a'dad, al-manni bil lutfi wal irsyad, al-hadi ila sabilir rasyad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman amana bi wa yarani, tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba liman amana bi wa lam yarani," au kama qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tulông nyang jaga son peubiet bas bacut. Terlalu menggema. Tes satu, tes satu, tes satu, tes satu, tes satu, tes, tes. Oke, oke, lagak. Pertama-tama nyang ulôn tuan muliakan, Bapak Geuchik Gampông Gampa beserta kepala dusun dan seluruh aparatur gampông, mulai dari tokoh adat, tokoh masyarakat, juga tokoh agama. Dan yang paling geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama, Teungku Martunis. Semoga Allah panjangkan umur beliau, sehatkan badan dan pikiran beliau untuk terus mengajarkan kita ilmu-ilmu agama, sehingga kita menjadi hamba Allah yang mengenal Allah, yang paham perintah Allah, dan takut untuk melanggar aturan Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selanjutnya yang paling ulôn tuan sayangi dan juga hormati, kepada ibu-ibu, bapak-bapak, adoe-aduen nyang ka seutia berhadir untuk jak kalon ulôn tuan, walaupun lôn yakin pasti kecewa. Karena nyang bak foto ngon asli berbeda. Bak foto mantong pijut. Nyan foto nyan thon 2017. Keunong edit mungkin ka 14 goe keunong edit. Ka hangoh komputer-komputer, ureueng edit ka meuninggai. Ma nyang trok malam nyoe nyang mubacut hana keunong edit lom. Ma hana masalah. Nyang tamita malam nyoe kon wajah dan rupa, tapi nyang tamita adalah nasihat agama, bebe mampu lôn sampaikan. Puji syukur mari sama-sama geutanyoe sampaikan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Allah Subhanahu wa Taala ka geubri kepada geutanyoe saboh nikmat nyang luar biasa, yaitu nikmat iman dan Islam. Nikmat iman dan Islam nyoe didapatkan dengan dua hal. Yang pertama, sahabat-sahabat Nabi mendapatkan iman dengan berjuang. Mereka berjuang di jalan Allah sehingga menjadi orang yang beriman. Maka rata-rata sahabat Nabi nyoe mualaf. Hayeu that Saidina Umar. Bék neupike gobnyan dari bayi ka Islam, kalon. Beliau berjuang, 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 baru dapat Islam. Abu Bakar meunan cit, sahabat Nabi yang paling dekat dengan Nabi dan dijamin masuk surga. Beliau mualaf. Siti Khadijah mualaf. Ha, itulah iman yang kita dapatkan dengan cara berjuang, berkorban. Dan iman seperti itu biasanya lebih unggul. Pakon? Karena geutanyoe na reuôh nyang tateteskan untuk mendapatkannya. Contoh, Honda nyang tabloe ngon péng céléng dibandingkan dengan Honda hadiah dari bank. Tasimpan-simpan péng bak bank, ijok Honda Beat saboh. Nyan dak lalang tarek uroe hana masalah, dak lalang ujeuen hana masalah, dak lalang bacut hana masalah. Ha, bak tapike alah Honda gratis, Honda hadiah. Sedangkan Honda nyang tacéléng péng sampai 10 thon baru tateumé Honda asai abôk saboh. Nyan meugaréh bak Honda nyang bacut, até tanyoe ikot bergaris. Reuloh Honda nyan han lheueh bu tanyoe lhèe uroe lhèe malam. Ipinjam Honda nyan meunyoe ka lheueh pulang mantong tadong bak babah pintoe. Ho ka Honda lôn. Padahai Honda hana meuhai, tapi begitulah sayang kita. Kenapa? Ada pengorbanan di situ, ada keringat yang menetes di situ. Maka bék peusaban iman tanyoe ngon iman sahabat, jauh bagaikan langit dan sumur bor. Meunyoe bumi tu that. Ya, jauh sekali. Iman sahabat itu jauh lebih tinggi. Makanya mereka kalau ada orang yang menghina Rasulullah, langsung bergerak dan memenggal lehernya. Meunyoe na ureuëng nyang tinggai seumayang, langsung didatangi rumahnya dan ditarik di tangannya untuk hadir solat. Mengapa mereka begitu tegas dalam agama? Karena punya perjuangan, karena capek mereka demi agama ini. Sedangkan kita hari ini dapat agama secara gratis. Lahé di Aceh ka keu Islam. Lahé di Gampa ka keu Islam. Lahé bak mak ngon yah nyang Islam ka keu tanyoe Islam. Iman, iman warisan. Itulah iman yang diberi oleh Allah berkat kasih sayang Allah. Ha, ék tabayang geutanyoe meunyoe tanyoe lahé di Amerika, mungkin tanyoe mantong seumbah palang salib. Ha, ék tabayang geutanyoe meunyoe lahé di India, mungkin mantong taseumbah leumo, mantong tajieb ié leumo, mantong taseumbah patong, Dewa Siwa, Dewa Wisnu, Dewa Brahma dan sebagainya. Tapi Allah sayang geutanyoe, han geupeulahé nanggroe laén, geupeulahé inoe Gampa di nanggroe Aceh Darussalam, sehingga menjadilah orang yang beri. Apa yang dimaksud dengan iman? Iman bukan tauhid. Bék peusaban iman ngon tauhid. Meunyoe tauhid, ilmé iman. Meunyoe iman nyoe praktek nyang ka na lam até, óh azan tajak u meuseujid nyan iman. Óh na ureuëng pakat jieb minuman keras han tatem nyan iman. Óh na ureuëng gasien lakée seudeukah roh tajok nyan iman. Óh na ureuëng pakat meu'en judi online han tatem nyan iman. Óh na ceuramah teungoh mangat tanonton TV tajak keunoe nyan iman. Berbeda dengan tauhid, maka ureuëng nyang malém tauhid golom teuntée keu iman. Nyoe tapike keu tauhid, keu that tauhid lam ureuëng-ureuëng Yahudi di zaman Rasulullah. Tapi karena lahir Nabi bukan dari golongan mereka, maka merekalah orang yang pertama menentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahai geupeugah lam Al-Quran, awak Yahudi nyan leubeh ituri Muhammad daripada ituri aneuëk droe jih. Meunyoe ituri aneuëk droe jih 80, ituri Nabi 95. Nyan dum malém jih teuntang Nabi. Tapi óh lahé ka kon dari Bani Israel, lahé dari golongan bangsa Arab, beungéh awaknyan, kon dari kawöm kamoe, han neuteurimong kamoe. Malém that Abu Lahab. "Wa la in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard." Apabila, wahai Muhammad, kau bertanya kepada mereka siapa yang ciptakan langit dan bumi, "La yaqulunna Allah," sungguh mereka akan menjawab, "Allah." Itu peue awaknyan? Tapi hana iman, tauhid tok. Maka beda iman dengan tauhid apa? Kalau tauhid masih berupa pelajaran, tapi iman sudah berupa, meunyoe tacok contoh lagée dosen pertanian. Ipeurunoe aneuk murit nyan ijak sekolah pertanian pro Amerika, kon lé S1, S2, S3, habéh S lam peugangkeut cok keu jih mandum. Peugah bak aneuk miet cara menanam padi yang benar, tidak boleh kita cabut bijéhnya. Pakon? Karena bijéh watée tacabut, ukeue jih akan sakét. Oh sakét, hana gét subur di timoh padi. Kemudian kadar airnya segini. Kemudian pupuk yang cocoknya seperti ini. Jeumangat kong bak, nyoe pupuk jih, jeumangat bék meuulat, nyoe pupuk jih, jeumangat le boh, nyoe pupuk jih. Itu apa mandum? Bak siuroe peugah lé aneuk murit, "Pak dosen, peue pajan tapraktek sigoe?" "Eh, peue sigoe? Meulimong goe pih jeuet. Uroe nyoe tajak." "Hana peue, Pak Dosen, uroe Minggu nyoe kiban. Di gampông lôn na blang, ata runcik lôn, cit ban lôn meu. Nyan tulông geupeurunoe siat kiban cara tanom." Jak teuk daerah Aceh Rayeuk keudeh di Unda Turi. Tajak dari Banda Aceh ukuran 20 kilo, nyan meurumpok gampông Indrapuri, nyan blang meuhalak wie-wie uneuen. Meunan trok lam blang, apa yang terjadi? Ék lintah ateueh boh putéh. Ték tineuk iplueng Pak Dosen. Ileumèe nyang bak kampus bunoe hana pakai, bacut tan pakai. Lhèe droe mahasiswa jak u Sabang. Gameung gohlom na feri. Awak nyoe gohlom lahé, lôn banyak watèe nyan ka putéh. Ya, jak u Sabang jurusan bahasa Inggris. Lhèe droe, tujuan ho, meujak meurumpok ngon awak bulé-bulé di Sabang. Ék teuk jalo, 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 jalo. Tanyong bak ureueng muda jalo. "Hai Pak, idroen beujalo-jalo ringoe pakon?" "Hai peue pakon, hana kujak sikula, meunyoe kujak sikula ka mungken kujak beujalo-jalo inoe." "Ma peue tamat, Pak?" "Hai peue tamat, meuteka dan turi bèk peugah SD." "Oh, ugoe that droen, Pak. Bapak na geuteupeue kamoe ho meujak?" "Ho neuh?" "Meujak u Sabang." "Peue acara neuh?" "Kamoe diutus dari kampus untuk jak wawancara awak-awak luwa nanggroe, awak bulé." "Apa ka lagèe nyan?" "Eh, kamoe jeuet bahasa Inggris, S2 bahasa Inggris kamoe. Lagèe i treun ulok, nyan dum carông bahasa Inggris kamoe." "Oh, lagèe nyan." "Ha, bapak, I love you peue arti?" "Eh, lôn tahu teupeue nyoe." "I miss you peue arti?" "Next to you peue arti?" "Ha, gampang ka ugoe bapak. Dak geujak sikula ka mungken lagèe nyoe buet. Ka hayeue bapak. Ka jeuet bahasa Inggris bapak." Singkat cerita, dihina orang yang punya sampan itu, dihina, dihina. Ma u Sabang nyan ngon feri tajak mantong lhèe jeuem, ma pulang jalo, keu lhèe uroe. Lhèe uroe bapak nyan geuhina tok. Meunan karab trok keudeh u Sabang, trok badèe, aju teuka geulumbang bebe taeun, ngon taeun raya jih lom. Ubé raya geulumbang. Singkat cerita, peurahô itamong ie. Óh itamong ie, mahasiswa mo mandum. Kiban bak nyoe, ai peue kiban keu éh lé nyan. Ilôn ka kujak sikula, peue tanyong bak lôn, lôn tanyong bak awak nyoe. Igoyang lom, igoyang lom, karam jalo di bapak jih meunangu tu. Di mahasiswa nyoe ngok mandum, lakèe bantu, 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 bantu. Ipeugah lé bapak nyan, "Eh, kan jeuet bahasa Inggris. Ci kheun nyoe meudua kèe sapo, keuneuk ék seulamat." Ka I miss you, I love you, inan bak teungoh laôt. Maté bang lhèe. Nyan peue hikmah nyang tacocok, nyang tacok, jangan menganggap. Ketika kita pintar dalam materi, berhasil ketika praktek, belum tentu. Contoh lagèe awak jak umrah. Nyoe meunan kujak umrah, ilôn hana kupré-pré ibadah. Trok keudeh warak, pu, lalè beulanja. Nyang keudua, lalè meupo. Nyang keulhèe, lalè teumantah. Nyang keupeuet, meu'èn-meu'èn jalan-jalan keubon kurma, jak kalon unta, jak kalon awak Arab. Belanja, belanja, belanja. Jokowi, Jokowi, Jokowi. Murah, murah, murah. Nyan lalè. Video kirém gampông. Igob niet jak u Arab meurumpok ngon rumoh Allah, ibadah di Masjidil Haram nyang pahalanya 100.000. Meunyoe taseumayang nyoe saboh meuteumé pahala, idéh 100 boh meuteumé pahala, 100.000 boh meuteumé pahala. Tajak ziarah bak kubu Nabi, takheun seulaweuet langsong di hadapan Nabi. Tajak seutôt situs-situs sejarah, pat Nabi geumeusom lam gua Hira, lam gua Sur, pat Nabi geupeusabeue droe watée ihram di Taif. Mana jalan yang Nabi lewati ketika Nabi pergi berdakwah ke negeri Taif? Di mana rumah Siti Khadijah? Di mana rumah tempat Nabi dilahirkan? Kalau orang yang niatnya benar, maka itu yang mereka cari di sana. Nyan ibarat uroe nyoe tauhid dengan iman. Na saboh cerita bak lôn. Ék geudeungoe? Ék geudeungoe? Ilôn jak beuet di Jawa. Lôn jak beuet di Jawa. Trok u Jawa na saboh pesantren bernama Pesantren Payaman. Payaman nyan singkatan. Arti jih upaya ilmu dan iman. Rupa jih jameun na saboh seujarah geusampaikan lé ulama daerah inan. Jameun na saboh pesantren terkenal inan. Mewah. Santrinya ramai. Bak siuroe tamong teuk aneuk miet paih bebe awak nyoe, ukuran tamat-tamat SD lah. Ma di aneuk beuet jameun kan beutôi-beutôi ka lagée aneuk beuet jinoe, modern ba HP. Ha? Modern jeuet ba Honda, jeuet ba nyoe ba jih. Nyoe jameun hana. Jak ngon gaki modal peue, bajée lhée boh, lhée pasang ngon breueh lhée aré. Saboh gunée ubit, siteungoh gunée ubit, nyan keuh modal. Trok bak dayah, apa yang terjadi? Óh trok bak dayah, maka beliau menjumpai yang namanya kiai atau pimpinan pesantren. "Hai Abu," nyoe bahasa nyoe. "Hai Abu, ilôn dari gampông pulan, lôn reuncana meujak timba ilmu inoe bak dayah droeneuh." Maka Abu itu langsung bertanya, "Wahai aneuk meutuwah, apa modal anda? Peue beukai kajak beuet keunoe?" Maka dipeudeuhlah péng 10.000, nyoe bahasa geutanyoe, breueh siteungoh umpang, lhée aré. Maka kiai itu tertawa sinis. "Nyan modal kajak beuet? Padum treb reuncana, ai ubé na kurikulum inoe. Ai inoe 10 thon baru tamat, ka keu 10 thon. Ma 10 thon lhée aré beuet. Ék thét. Péng 10.000, ék thét." Maka anak itu menjawab, "Pak Kiai, urusan anda mengajar. Adapun masalah rezeki, itu biar urusan Allah." Ha, cit kalon. Bèk pike óh ka malem ka pak imam, rupa jih talong aneuk miet. Maka Pak Kiai itu dengan marah mempersilahkan, "Oh, meunyoe lagèe nyan, ka angak ju keudéh adu. Pak bak kama bak ujong adu ju keudéh ka." Dipeuduek bak bilék nyang paleng brok ka tingét-tingét, meulampu dan. Maka Pak Kiai itu memantau anak itu beberapa hari. Setelah 10 hari di dayah, maka Pak Kiai mengetuk pintu. "Assalamualaikum, aneuk meutuwah." "Waalaikumsalam, kiban Pak Kiai?" "Ai peue kiban, breueh pasti ka habéh." "Oh, beutôi Pak Kiai, cit saboh mok teuk tinggai." "Ah, peue lom, singoh beungoh bungkôh barang, woe ju, bèk peususah gob inoe." Maka diseuôt lé aneuk nyan haba that lom, "Urusan gata peurunoe lôn ileumèe agama. Adapun masalah raseuki urusan Allah. Urusan Allah." Teukeujot Pak Kiai nyoe, ka tinggai breueh saboh mok mantong haba that leubeh. Masya Allah. Masya Allah. Kemudian apa yang terjadi, ibu-ibu, bapak-bapak? Singoh beungoh ketika Pak Kiai sedang menunggu anak itu untuk pamit pulang, ternyata hal lain terjadi di kampung itu. Tiba-tiba terdengar pengumuman bak masjid, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe warga geutanyoe nyang bernama Toke Pulan bin Pulen. Nyan meunyoe lagèe pengumuman ureueng meuninggai, tampa lé manyèt. Nyak mulok-ulok gah. Gah. Rupa jih lam gampông nyan na saboh adat, meunyoe ureueng kaya maté, wajéb jok bu keu aneuk pesantren 40 uroe 40 malam. Apa jai woe aneuk miet? Iji jih nyai preh. Maka tarang ijak bak rumoh meuninggai, pangét Pak Kiai. Pak Kiai, hana leubeh woe, beuuroe gratis, ha? Meu'ah, ha? Jak aneuk meutuwah nyan bak teumpat ureueng meuninggai, jak pajoh khanuri 40 uroe 40 malam. Pada hari ke-40, Pak Kiai datang lagi, "Assalamualaikum. Nyoe jatah pajoh bu pré bak rumoh ureueng meuninggai, ka habéh beuh? Ka jeuet tiap-tiap ju teungoh beungoh beurangkat ju." Apa yang terjadi? Besok hari datang lagi pengumuman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe warga geutanyoe, yaitu Bapak Kepala Dinas Pulan bin Pulen. Ka kepala dinas teuma. Rayeuk lah masalah. Di Pak Kiai nyan ka mumang, ai ka maté lom. Ka hana habéh-habéh bu. Nyang ka 40 uroe tamat 80. Masya Allah. Ka 80 uroe. Di aneuk meutuwah nyan pih ngon rantang ikat-ikat itu rumoh Pak Kiai. Pak Kiai. Eh, rantang. Boh manok, boh iték, ayam penyet, ayam geprek. Masya Allah. Masya Allah. Di Pak Kiai hana geudeungoe malam. Apa yang terjadi? Hari ke-80, Pak Kiai langsung mendobrak kamar anak itu. Nyoe hana mungkin maté sabe-sabe ureueng kaya. Ka jeuet bungkôh barang, jua ju, ka 80 uroe ka. Di aneuk nyan teuntang hai woe, takalon deungon meungoh, na lom beurana. Alhamdulillah, ternyata berkat kekuasaan Allah, maté lom ureueng kaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah sidroe hamba Allah di gampông geutanyoe, yaitu Teun Keumeuh nyang beko jih na 17 boh. Di kiai ka sakét ulèe. Bak malam nyan han ék pike lé, meudiundang teuk ureueng kaya ban saboh gampông keunoe bak dayah. Jak bak dayah. Pakon Pak Kiai beungèh that? Pakon? Rupa jih nyang maté-maté nyan cit ureueng sumbang-sumbang keu dayah. Cit awak sumbang-sumbang keu dayah. Nyoe mulod leumo dijok, nyan meunyoe balèe saboh sidroe peugöt. Meunyoe ka pèk pok maté ka lhèe droe 200 maté. Han pikiran Pak Kiai. Masya Allah, singkat cerita dipeugöt rapat. Peugöt rapat lheueh seumayang Isya. Di ureueng kaya nyang ka pakèk koyok, nyang payah balot droe ngon jakong. Eh, pikiran, ka lhèe droe ngon maté, teuntèe lheueh nyan nyoe ju. Trok bak rapat keunan, awak kah ka muphom, peue tujuan undang, peue han muphom, Pak Kiai kamoe ka deumam nyoe. Eh, peue masalah? Eh, peue masalah? Pakon jeuet lam akhé-akhé nyoe le that ngon kamoe ureueng kaya maté. Nyang gasien sidroe that maté. Meugeubongkar teuk rahsia lé Pak Kiai. Awak kah na ka teupeue pakon jeuet lawét nyoe le that ureueng kaya maté. Na sidroe aneuk laén that hi di gama. Lawét trok ié bak dayah keuh le that ureueng kaya maté. Makiban pakat Pak Kiai meunyoe tapeubiyeu aneuk nyan udeb lam dayah nyoe ka keuh maté ngon Pak Kiai maté. Oh lagèe nyoe mantong. Ikei yakin tigam nyan meu'en ileumèe brôk. Teuntèe na iteumu-ja jih lam gama. Pak teuntèe kadang kaya cok-cok aneuk patong cuma maté nyoe. Jadi kiban takalon keu malam. Ya lom ramé-ramé. Bèk jinoe awai that, poh 2 dan lom tu. Nyoe tateumé peugah buet nyang kon-kon, tagila-gila ju inan. Setuju? Setuju. Singkat cerita, ureueng kaya poh 2 malam beudôh mandum, jak meurumoh Pak Kiai untuk jak lom aneuk meutuwah bunoe. Jak ramé-ramé. Ten, tenen, tenen, ten, tenen, jak. Biasa aneuk murit lom kiai, nyoe ka balek kiai lom aneuk murit. Jak mé kiai keu. Dah bilék jih Pak Kiai jih tagoe jih. Jak teuh. Jak teuh. Jak teuh. Ma jameun ka ngon papeuen bilék bak dayah, nyoe jinoe ka beutôi. Lom teuk. Ternyata peue nyang sedang dilakukan lé aneuk miet nyan hana aneh. Dia hanya solat tahajud, tidak banyak. Berapa? Dua rakaat. Iseumayang tahajud. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lheueh seumayang tahajud poh 2:30 sampai suboh meudoa. Doa hana lé, doa krek mantong. Peue doa jih? Ya Allah, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya. Ya Allah, beumaté mandum ureueng kaya. Ya Allah, singoh beungoh siuroe teuk kèe pajoh bu bak rumoh ureueng kaya jih, lheueh nyan ka hana lé bu, beumaté sidroe teuk, ya Allah. Beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya, beumaté ureueng kaya. Nyang sagoe jih beu-o that jak meuseujid nyan awai geucok, ya Allah. Ya Allah, beumaté ureueng kaya. 2 jeuem siteungoh, dari poh 2:30 sampai poh 5, khusus doa beumaté ureueng kaya. Di ureueng kaya meurijun-rijun ié lam jakong. Nyan doa. Patut beumaté nyoe. Woe, woe, woe. Woe bak dayah kam pikeran patut keuh maté mandum buat ka nyoe dia cerah. Geuyue pakai tatra bèk tabi meudoa lé. Oh, hanjeuet tatra meudoa. Bibit galak jih. Hanjeuet tatra meudoa. Nyoe utanyoe dua. Hai, hai. Jadi kiban cit Pak Kiai di meungadé ubé maté, nyoe maté kamoe troh u dayah droen, listrik tan troh bayeue lé. Balè tan troh peugöt lé, mulod tan troh peugrak lé. Jinoe lôn peugah bak awak kah, na ka tukon pakon aneuk miet nyan sabe meudoa beumaté ureueng kaya, na ka tukon, na ka tukon. Kana deuk jih. Hana troh kirém nafakah keu jih. Meunyoe na ureueng jok, insya Allah han doa lagèe nyan. Bagi bancara pakai, mulai uroe nyoe taseudeukah keu jih, dia udah mampu. Tiep buleuen beuna tajok péng keu jih meu-500 ribèe sapo. Eungkôt beuna dayah intat nyang ka lheueh teudagun di lado. Insya Allah han doa nyang kon-kon jih ka troh, mituri doa na lé. Maka ureueng kaya peugah, "Oh, nyoe lagèe cocok. Ikat pun 500 ribèe dan 5 juta, kujok cok ureueng kaya." Maka singkat cerita, ibu-ibu, orang kaya itu semuanya bersedekah untuk anak tadi. Dan Pak Kiai berkata, "Siapa yang paling banyak sedekah, itulah yang paling telat mati." Nyang niet-niet jok seudeukah keu aneuk nyan, nyan keuh beureujang maté. Singkat cerita, aneuk nyan meuulok-ulok goe nyang intat seudeukah keu jih. Takheun maté? Dan singkat cerita pula, ujong-ujong jih peue teujadi? Dayah nyan ilakèe bloe jih, Pak Kiai payah minah ureueng laén. Maka jih hana peue peureubèh ureueng meuiman. Pak Kiai trép. Mulai dari kitab Masa Ilai na beuet, dari kitab peue lom. Kitab Peurukunan na beuet, kitab nyoe kamoe bak dayah na kitab Sanusi, na Syarkawi Hudhudi. Trok bak Ad-Dusuki keudeh beuet. Tapi bak praktek talo ngon aneuk, ngon aneuk miet. Itulah yang disebut, dan itulah malam ini yang menjadi hadiah dari Allah kepada kita. Geutanyoe mandum dan iman adalah syarat untuk masuk surga. Dan malam ini semua yang hadir, insya Allah semuanya masuk surga. Amin. Nyan tan seumayang, amin cit hana malèe. Ibu-ibu, bapak-bapak, ada dunia ulôn dua muliakan. Salawat salam mari sama-sama kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syedara lôn nyang ulôn tuan muliakan, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah contoh teladan yang terbaik untuk kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu makhluk yang paling sempurna. Bahkan ada satu orang sahabat melihat Rasulullah keluar dengan baju merah, dengan sorban di atas kepalanya, keluar dari rumah ingin solat ke masjid. Maka sahabat, kalau saya tidak salah, namanya Jarir bin Abdullah. Ketika itu terjadi bulan purnama, meunyoe bahasa tanyoe buleuen peublah, teungoh bulat, teungoh lagak, teungoh trang meublé-blé. Maka ketika beliau melihat Rasulullah keluar, beliau langsung melihat wajah Rasulullah dan sesekali melihat bulan. Kalon lé Nabi. Kalon lé buleuen. Kalon lé Nabi. Kalon lé buleuen. Tiba-tiba na ureueng laén péh bak bahô, "Hai, peue ka kalon-kalon na?" Maka Jarir menjawab. Apa yang dia jawab? "Wahai sahabat lôn meutuwah, wallahi demi Allah, wallahi demi Allah, wallahi demi Allah, wajah Rasulullah lebih indah daripada rembulan." Nyang klik-klik nyan jeuet neutarék dah. Maka indah sekali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Indah sekali. Dan syarat mencintai seseorang itu ada empat, ibu-ibu. Ibu-ibu galak keu lakoe pakon? Galak keu lakoe, ha, pakon? Peuet. Peuet boh, pasti na nyang phon pakon. Karena lagak. Lagak beda-beda, ladôm na lagak keu ureueng teumpat ôk, ladôm na lagak keu ureueng geunteng ôk. Hanjeuet tapeugah, "Hai, kah ngon tho ka meukawen ngon dinang jih." Mak ôk keriting bukan jih lagèe nyan. Ikei bak ôk keriting nyan geuh item deungon malam. Rupa jih cit ôk keriting nyan nyang menggoda. Betul tidak? Nyan dak lam kok, lam talak kok jih beuna adek keriting sampéng. Ha, maka sebab cinta yang pertama adalah indah. Yang kedua, penyebab cinta itu apa, ibu-ibu? Suara yang, ladôm ureueng hana lagak. Oh, tapeudai sampai moto kok payah bayeue tamak keu moto kok. Cit hana lagak, tapi bak su nomor sa, teugoda kok. Yang keulhèe penyebab cinta apa? Pintar, pandai, cara. Lam kelas na ureueng cit hana lagak, oi, tiam brok. Su pih brok, tapi juara jih ranking sa, nyan ureueng inong galak keu jih nyan. Pakon galak? Cara bang nyan. Nyang keupeuet pakon galak nyoe? Lagak. Merdu suara, carông, nyang keupeuet, gèt akai. Mak tanyoe hana lagak. Yah tanyoe su hana lagak. Carông pih tan. Lagèe yah gob keupala nyoe, keupala jih. Yah tanyoe meuiku tampan. Tapi gèt akai, peue talakèe geujok. Hidup semati kita akan selalu mengenang beliau. Dan empat hal ini semuanya ada pada Rasulullah. Lagak na bak Nabi, lagak su na bak Nabi, carông na bak Nabi, gèt akai pih na bak na. Maka bodoh jika ada manusia yang hari ini lebih mencintai selain Rasulullah dibandingkan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leubeh galak jih keu peumain bola, leubeh galak jih keu penyanyi dangdut, leubeh galak jih keu artis dibandingkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka malam nyoe tapeugèt acara maulud, talanjutkan ngon ceramah agama di malam hari. Nyoe bukti cinta kepada, peue tujuan tapeugèt maulud? Peue tujuan tapeugèt maulud? Oh, daya juga awak kan peue peugèt maulud? Ilôn beu-e lôn nyoe lôn peugah haba meutek-tek beungèk nyan hana galak lôn. Meudetel-detel that peugah haba hana galak lôn. Meunyoe tanyong igob, peue tujuan peugèt maulud, sikrek meuteumé. Meunyoe hana maulud, hai meuseulaweuet gob. Nyan aneuk muda nyang beu-e seumayang, pajan meuseulaweuet jih, seumayang di tan sama dia, cit bak mak di tan ijak. Engkeu bak buleuen maulud nyoe jih na deungoe teuntang Nabi, na deungoe ceuramah, na meuseulaweuet keu Nabi walaupun teupaksa. Gara-gara bak ijak meudike ka rhot meuseulaweuet keu Nabi. Nyan lagèe bunoe nyang gohlom ceuramah ka seulawat badar, ka payah meuseulaweuet keu Nabi. Teukeudi hana tapeugah maulud. Sepanjang tahun, mulai dari bulan 1 sampai bulan 12, hana meuseulaweuet meusikrek. Bahkan tujuan peugah maulud bèk peugah manyang-manyang that keu u langèt tujoh. Sép peugah sikrek mantong. Itulah kesempatan orang-orang yang jauh dari Allah untuk mengingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lagèe-lagèe tanyoe nyoe. Cit lam ingat Nabi sabe. Cit lam seulaweuet sabe. Cit lam cinta sabe keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi bagi mereka yang jauh dari Allah, jauh dari Rasulullah, inilah kesempatan terbaik mereka untuk mengenang jasa Rasulullah, untuk menyebut-nyebut nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka itulah tujuan maulid. Yang kedua, apa tujuan? Tujuan maulid yang kedua adalah untuk meulawan tuduhan-tuduhan. Uroe nyoe na ureueng peugah hanjeuet peugah maulud, dan dawa tanyoe hana manfaat. Hana manfaat. Kiban jih cara talawan awak nyang tapeugah ju. Angèk keudroe jih. Jadi buet peugah nyoe han ék pike gob. Buet peugah han ék pike lé gob. Contoh moto bus. Meunyoe daerah tanyoe hana moto Kurnia, Pelangi. Meunyoe jinoe ka teubiet lom baru JRG na. Nyan Meulaboh nyoe keu 300 labi-labi, moto Hiace paleng keu. Moto, meunyoe daerah dayah Meulaboh nyoe keu labi-labi. Nyan soe ngeuhôi soe peudong jih. Oh, labi-labi, peudong lé jih. Hom jak deh, keudéh Simpang Peuet. Oh, trok, kamoe langkah mantong. Dong. Trok keunan meuruboh piôh lom. Oh, piôh. Nyoe minta barang, oh, han geumak ka peunoh barang. Kemudian titép lom pat na boh pisang bacut, teuma titép keudéh gampông jih, tamong dalam, oh, kamoe han tamong dalam, kamoe cit jalan rayeuk mantong. Singkat cerita, dari Meulaboh keudéh ulée jalan di moto meutuwah nyan padum 3 jeuem oto. Tapi meunyoe moto PM toh nyan teutot leubo-leubo taklik taun, hai peudong jih. Jih kiban meutuléh bak tiket jih. Ituléh 13 droe, ka keu 13 droe ka. Hana istilah dia berhenti. Maka moto bus nyan meunyoe dari inoe keudéh ulée jalan, moto labi-labi 3 jeuem, iji 15 minét ka trok. Pakon? Karena hana ideungoe haba gob jih. Soe ngeuhôi, hai deungoe. Jih buet droe jih teutap balak bak jalan. Begitu juga Maulid nyoe. Meunyoe trok ureuëng tanyong Maulid ka meudawa, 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 ka keuh meunang awaknyan. Deungon talayani awaknyan, berarti tanyoe ka taanggap keberadaan mereka. Bék peungeumeueng. Ureuëng pungo, tapi irom lé aneuk miet. Pakon irom lé aneuk miet ureuëng pungo? Karena watée irom ibalak, iplueng dilée. Nyang aneuk miet cit nyang ipreh. Hai, dak rom Yahwa jih lah. Pakon? Mangat hai di dilée. Ikei barom tungkok-tungkok lalu mat dilée awaknyan. Rom lah. Tapi coba watée tanyoe jirom lé gob bék tapeungeumeueng. Meutakalon tan. Nyang awaknyan pungo, tapi hana mangat, pungo jih laén that. Oh, tarom hana ibalak. Peue pungo lé nyan? Iya. Hai peungeumeueng lé gob, bék tapeugah tanyoe nyang meuakai, tingkat ureuëng pungo meunyoe jih cuek, dia tidak akan diganggu oleh orang lain. Begitu juga na ureuëng hanjeuet kunut lam gampông nyoe, na ureuëng hanjeuet maulud lam gampông nyoe. Peue teungoh, peue im. Gadôh keudroe singoh, beutôi tidak? Nyoe kupi tuum, kupi tuum, kupi tuum. Kateunya, "Hai kupi, pakon tuum dak beuleupi kah? Ikei kumeujiet keu bagah, hanyoe peureulée bagah meukarat tau. Beuleupi kah?" Ha, leupi kupi nyan. Kiban cara, tapeutengah mantong leupi keudroe. Begitu juga. Maka tujuan peugét maulud adalah untuk kita tanam mereka, kita kubur mereka agar mereka tidak tampil di masyarakat. Betul tidak? Buet droe deh. Kemudian cara mencintai Rasulullah yang kedua bagaimana? Beuleu meuseulaweuet. Dan meuseulaweuet nyoe bék pike payah pakai mik, payah beuna pentas, tidak. Pajan mantong seulaweuet di rumoh seulaweuet, sarang tamakon seulaweuet. Bahkan geupeugah lé ulama, meunyoe geutanyoe tatagong gulée sarang seulaweuet, itu rasanya lebih berkah. Dan suami tidak akan berani makan di luar. Kenapa? Teuingat keu gulée peurumoh di rumoh. Jinoe tanyoe hana lé seulaweuet, óh tagong gulée peue takheun, Bu? Gara-gara sebotol minuman nyan. Maka jih lakoe asai kai pajoh gulée tanyoe ka mabök jih. Manyang lagu. Nyan keuh doa, na'udzubillah. Na'udzubillah. Maka perbanyak solat. Perbanyak selawat. Termasuk bak masjid, na gotong royong peudeb seulaweuet. Tapi bék pakai musik. Bék pakai, dan kupeuingat saboh teuk, lôn lheueh tamat di Jawa 3 thon, na lôn jak u Arab siat. Na lôn jak u Arab si, lôn peuingat bak bapak-bapak ibu-ibu, bék pike asai ka bahasa Arab ka seulaweuet. Asai ka bahasa Arab ka, tidak, nyoe jinoe lagu Arab nyang tadeungoe sabe-sabe nyoe bak TikTok nyan, nyan 90 persen leubeh kon seulaweuet nyan. Ideh mo keuh pakon mo, teuingat that keu Nabi deungon kudeungoe seulaweuet. Padahai nyan awak meulagu meubajée dai tu. Ideh hana muphom bahasa Arab. Kadang jih ikheun keuneuk tanyoe. Kamoe jih tanyoe. Ikheun tanyoe kah pungo, kah bangai, nèk kah bangai, nèk kah pungo, tang kop dak ôn gidup. Mo tu, sedih dah lagu tu. Tuhan sedih ikheun tanyoe blok beujeut. Maka jangan menganggap sekali bahasa Arab langsung solat. Na Allah lam kata-kata nyan, bék pike seulaweuet. Walaupun na ikheun Allah, karena awak Arab nyan teungoh ijép minuman keras, Allah jibawa-bawa. Maka syedara lôn nyang ulôn tuan muliakan, perbanyak solat. Dan yang ketiga, yang paling penting, Cara kita membuktikan cinta kepada Rasulullah yaitu dengan cara kita ikut seluruh perintah Rasulullah. Meu'ah lôn peugah, tameudike dari poh 2 sampai azan asa, tan taseumayang asa, maulid pada hari itu gagal. Betul tidak? Peunoh meuseujid meudike, 'oh seumayang saboh sa ureueng tuha. Nyang laén gabu duek bak binéh lôn jih. Pi ukok, meu'en HP, tan na ureueng seumayang. Maka maulid pada hari itu dianggap gagal. Karena tujuan maulid tidak lain tidak bukan untuk mengenang Rasulullah agar timbul rasa cinta dan akhirnya kita mengikuti apa yang beliau perintahkan. Karena geupeugah lam riwayat, "Innal muhibba liman yuhibbu muti'." Sesungguhnya orang yang mencintai akan selalu taat kepada orang yang dia cintai. Uroe nyoe geutanyoe tapeugah cinta keu Nabi. Peue nyang geuyue lé Nabi hana tapeubuet, teumasok seumayang nyang paleng rayeuk. Maka bohong cinta kita. Cinta kita hanya di mulut saja. Hanya di mulut saja. Ladôm na ngon peugah lagèe nyoe, daripada hana tajak maulud. Ikei na kujak maulud, matang seumayang, daripada sijih meumaulud tajak. Daripada hana jipakèk lam agama. Meunyoe tapakèk daripada hanco mandum. Hanco man. Na sidroe ureueng tuha seumayang di Masjid Raya Baiturrahman. Seumayang leuhô masbuk dua boh rakaat. Meunan imum beudôh rakaat keulhèe, trok gobnyan, Allahu Akbar. Meunan duek tahiyat akhé, gobnyan duek tahiyat akhé jih. Di teungku imum saleuem, ureueng laén saleuem, gobnyan saleuem jih, padahai gobnyan barô dua boh rakaat seumayang. "Assalamualaikum warahmatullah," gobnyan, "Assalamualaikum warahmatullah." Kheun, "Assalamualaikum warahmatullah," lé teungku imum, gobnyan, "Assalamualaikum warahmatullah," jih blah wie. Ditegur oleh orang yang di samping, "Hai, Pak, nyoe seumayang leuhô meu'ah. Bapak barô dua boh rakaat geuseumayang." Iteuôt lé ureueng tuha meutuwah nyan, peue iteuôt? Ikei na dua boh rakaat, nyang bak jalan saboh rakaat tan. Nyan gara-gara pakèk daripada akhé jih ibadah hanco. Maka hana daripada lam agama. Buet meunyoe tatinggai seumayang teutap salah. Maulud tapeugöt, tinggai seumayang gara-gara maulud salah. Tameukawen, taduek ateueh peulaminan sampoe seupôt, tinggai leuhô, tinggai asa, salah. Hai, watèe taduek ateueh peulaminan nyan uroe paleng mulia. Uroe nyan dimeudoa gob. Dimeudoa malaikat trok bak jih meudoa keu tanyoe beumeuteumé keuturonan nyang baik. Tapi uroe nyan teuma tanyoe taphon tinggai seumayang. Pajan meuteumé keuturonan nyang baik? Cara meunikah mantong tidak baik. Beutôi tidak? Penyebab ureueng tinggai seumayang pakon na teupeu make up teubai that. 250 pakèk ngon leutuboh. Nyoe kurah muka ngon seumayang, rugoe make up. Hanjeuet kuduek lé ateueh peulaminan ka malèe, ka pucat. Hana lé teupông nyan di muka, hana lé seumén nyan ateueh bibi. Payah cok kipah angén, bèk ilée reuôh ateueh make up budoe kan. Cok kipah angén duek. Ladôm ureueng pakèk make up ka geuhon ngon make up, sehingga na ureueng ék ateueh peulaminan ka geukhém kacon muka nyoe, lagèe nyoe kan. Nyang boh nanggôi 3 kilo. Ka lagèe nyoe ateueh peulaminan. Khém-khém mata ka lagèe lutông. Akhirnya tinggal solat. Padahal solatlah penentuannya. Maka ibu-ibu, bapak-bapak nyang lôn tuan muliakan, hak ék tapeubuet peue laén. Minimal beutatem seumayang. Nyan barô sah maulud. Nyan barô beutôi seulaweuet. Barô sah takheun droe umat Nabi, takheun droe cinta keu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam nyoe hana lôn bahas cerita tentang lahé Nabi, tentang wafeuet Nabi, tentang perjuangan Nabi, hana lôn bahas. Tok lôn bahas saboh mantong, bèk tinggai teuma. Bèk tinggai teuma. Geupeugah lé Rasulullah, "As-salatu ka ra'sil fil jasad." Salat itu bagaikan kepala di badan. Maka ureueng meunyoe na seumayang na ulèe, meunyoe tan seumayang tan ulèe. Ma ureueng tuha gampông tan seumayang teungku, ureueng tuha tan ulèe. Lagèe nyan mantong. Nabi nyang peugah, kon kèe peugah, kèe peutrok mantong. Ibu-ibu, bapak-bapak, adoe-adoe nyang ulôn tuan muliakan, selanjutnya kata Rasulullah, "As-salatu imaduddin," salat tiang agama. Faman aqamaha, barang siapa yang salat, faqad aqamad din, nyan keuh ureuëng peudong agama. Wa man tarakaha, siapa yang tinggalkan salat, faqad hadamad din, dialah yang meninggalkan agama. Maka tapeubuet seumayang. Bék sampai aneuëk tabloe laptop, tabloe iPhone, tabloe Honda, tapeukuliah, tapeukawen, tajok keureuja, tapi bak seumayang ka hana tajok yue. Deungon alasan ka hék geuyue teungku hana jideungoe, bak peugah hana hék goe. Dilée meukaô jak bak meuseujid gudang, "Bu, tulông doa keu kamoe, ngalom na aneuëk agam, tulông meudoa." Ipeugah lé teutangga, "Kaya si kaméng di bak kuburan Teungku Ma jeuet na aneuëk agam ikée, awak nyan na aneuëk agam, leubuti kaméng langsong geujok aneuëk agam." Bah i kaméng aneuëk ikée. Jak keudeh bak kubu Teungku Ma, si kaméng. Hôi ureuëng gampông, sewa moto-moto, magun keudeh. Hana cit lom aneuëk agam, ho jak lom. Jak keudeh bak makam Syiah Kuala, Banda Aceh. Jak rah muka nyang meudoa bak kubu deungon meukat keramat Teungku Syiah Kuala, aneuëk agam gitu. Doa lé lah. Hana aneuëk agam, meugah i gampông. He, sagoe jih na ulama rayeuk, nyan doa pasti teurimong Tuhan. Jak keudeh. Jak lom bak abu nyang tanyoe, "Abu, ikée keunoe na aneuëk agam, ka 7 thon beumeukawen hana aneuëk agam, manyang peue aneuëk, ya aneuëk eungkong." Na aneuëk inong ma buoe ka eungkong. Masya Allah. Meudoa bak mita aneuëk agam, 7 thon ék ka mita aneuëk agam. Pakon bak yue seumayang ka tapeugah hana ék lé lôn teungku, ka hék bak kuyue, 7 thon puta-puta, hana hék goe. Beu-o, kon hék beu-o. Nyoe meu'ah lôn peugah bak gurée tanyoe, lôn pimpinan dayah cit. Meunyoe kamoe na akai lagée awak nyoe, hanco keunan. Kamoe yue aneuëk ibu-ibu seumayang, beudôh. Alah, hai kuyue lé kée. Na aneuëk miet meurukok, jangan meurokok. Alah, hai kuyue lé kée. Meunyoe pimpinan dayah na sifeuet meunyeurah, putus asa seperti ibu-ibu, hana jeuet gurée aneuëk ibu-ibu. Oh, woe pesantren kan jeuet ureuëng jeuet mawé. Tapi kamoe hana sifeuet nyan. Meunyoe ka lheueh beudôh, teuka kamoe preh. Heh, beudôh. Kuteupok teuk, siram teuk. Kon dayah yah kah. Nyoe kamoe teungeut tuboh-tuboh, bék beudôh tuboh, jipeugah dayah saboh bak mak kah ngon tring lagée rumoh udeb. Nyoe dayah lôn nyan, tinggai deungon meucui beudôh. Han ban cerita jih. Jadi bék meunyeurah geutanyoe watée talakée aneuëk dilée tameudoa uroe malam. Watée ka geujok ka hai tahu, tidak bersyukur. Tidak bersyukur. Saboh rumoh diéh geutanyoe. Geupeugah lé ulama, na sidroe ureuëng taseumayang lam rumoh, bék tapeugah kuk ngon mak jih, sidom nyang na lam rumoh nyan geulaknat lé Allah. Sidom lam rumoh nyan geulaknat lé Allah. Bék tapeugah tanyoe lé uji jih. Hanjeuet na ureuëng taseumayang lam rumoh. Meunyoe taseumayang bék ka éh lam rumoh nyoe. Ajoh han tateujeuet tanyoe sayang keu aneuëk, leubeh sayang keu aneuëk ikat lé nyamok daripada aneuëk ditreun lam apui neuraka. Ureuëng sayang keu aneuëk kon han teujeuet peugoe tuboh. Peue tapeugah mantong ubit, óh tai beudôh weueh takalon. Meuteungeut-teungeut, meuteungeut-teungeut, sijuek meuteungeut. Teungoh meungeut geujak kola lom. Tapi óh aneuëk tamong neuraka hana weueh takalon, itu bukan cinta, itu namanya salah cara menyayangi. Cara sayang nyang beutôi peugoe tuboh. Yue aneuëk jak beuet, peurunoe iéleumé agama. Bék peutoe aneuëk ngon HP, bék peutoe aneuëk ngon balap-balap Honda, bék sampai aneuëk jula malam galak iwoe rumoh hana tatanyong sapeue. Óh iwoe rumoh nyang tatanyong dua boh, kali ka pajoh bu, kali ka manoe. Seumayang hantom tanyong. Pakon hantom tanyong? Sabab keudroe tan seumayang. Iban tatanyong keu aneuëk. Nyan óh beungéh ancam aneuëk lom. Meunyoe kah, meunyoe batat-batat hana doa bak kée kah. Itu lé aneuëk bak bék ka meudoa seumayang pincang kah. Meudoa seumayang dah, han teurimong lé Tuhan. Maka jih aneuëk hai jaga dia. Itu pun dia tanda seumayang, iban meudoa jih. Bék tapeugah doa nyang brok nyang gét hana teurimong lé Allah. Maka ibu-ibu bék tinggai seumayang dan anjurkan anak keluarga untuk solat. Oh lakoe lôn hai tem seumayang teungku meudoa. Bék yue. Ureuëng agam nyoe ka yue beungéh tampa dia. Meudoa. Oh hai malam seumayang tahajud di sampéng lembu lakoe seumayang. Lheueh seumayang, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Doa, "Ya Allah." Empat empeun dak nyoe hai tem seumayang, ya Allah. Ka 13 thon ni meukawen ngon lôn, ya Allah. Bék tapeugah tuboh meumeugreb hai tem nyak, ya Allah. Ya Allah, neujok hidayah keu lakoe lôn, lôn sayang keu jih, ya Allah, lôn cinta keu jih, ya Allah, nyoe lakoe lôn, nyoe jantong até lôn, ya Allah. Neujok hidayah, ya Allah, beuitem seumayang, ya Allah. Meunyoe singoh meungoh mantong cit hana seumayang, Allah, bita geulantu, ya Allah. Nyan lakoe lam keuleumbu bang tok-tok, ya gawat that doa malam nyoe. Insya Allah tuboh nyan jih pakai jakong jak bak meunasah. Doa. Ideuek tanyoe han ideuek meudoa lagèe aneuk miet jimeudoa meunoe. Gimana kata duit? Galak-galak meudoa lah. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, bèk tinggai seuma. Kalau ada orang berkata, "Kami cinta kepada Nabi, kami rindu kepada Nabi," tapi tidak solat, ludah muka dia. Bohong, munafik, anjing. Gok-gok bak maulud seumayang atra that, munafik, cucoe peu'un, aneuk Abu Lahab. Kan buat teuh kalau ngutang seumayang. Bak siuroe na trok ureueng tuha murit jak bak dayah saboh aneuk, teungoh asa-asa. Hana seumayang, bukan lôn pat na seumayang, hai malèe ngon aneuk. Nyoe jih, kucok juga meunyampuk ka seumayang, bukan punya hana, ka aneh mo ni. Tapi ureueng nyoe hana jak lé bak dayah, jinoe tak jak, jak rumoh jih tapi jih dijak lé. Binatang dak ada jak lé jih. Binatang, ureueng tan seumayang binatang. Ureueng tan seumayang binatang. Geupeugah lé Nabi, ureueng tan seumayang, maté-maté jih keu bui. Mak, binatang apa? Keu bui. Mak, ureueng tan seumayang Jumat, geupeugah lé Nabi, ureueng tan seumayang Jumat, tiga Jumat tan seumayang, geutuléh itam lam até. Tiga meungoh seumayang Jumat, bak Jumat ukeue putéh. Jumat ukeue itam lom tan seumayang. Ijak leunggeung ka lheueh peugah huköm nyoe lhèe goe tan tajak seumayang Jumat, tapi jipeungah bèk trok lhèe goe, meuleunggeung teuk carông jih. Woe nyoe ijak Jumat ukeue tan ijak, woe nyoe ijak Jumat ukeue tan ijak. Tinggai lam até jih itam putéh, itam putéh, itam putéh. Mai itam putéh nyan peue? Zebra, zebra nyan peue? Binatang. Ibu-ibu, bapak-bapak, aduen-aduen nyang ulôn tuan muliakan, maka lôn ulang-ulang, bèk tinggai seumayang. Ma teungku, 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 ilôn kan, ilôn kuseumayang na, ma kucuk hana, iban cara. Teungoh kuseumayang ka teuingat, lheueh peue-peue teuingat. Nyang hana-hana teuingat bunoe, bunoe ka teuingat inoe. Jangan ka teukhém lam seumayang. Ya, ladôm na ureueng seumayang bak meuseujid seumayang Isya. Teungku Imum lhèe boh rakaat seumayang. Teungku Imum bintang kucung. Lhèe boh rakaat seumayang. Di ureueng likot tai teugor, jih bintang kucung tai teupeu. Teungku Imum duek tahiyat akhé, jih duek cit. Mata-mata bintang kucung. Bak sagoe na ureueng ikri tu, subhanallah. Ikri. Baru sadar bak saboh masjid bahwa kalau sép peuboh rakaat, dan sép peuboh rakaat. Lheueh seumayang mandum jak mumpok ngon jih, hayeue dah, kan? Hayeue dah. Ikamoe tan teuingat bunoe nyan bahwa galom sép rakaat, mubacut tan teuingat kamoe. Cit kah sidroe nyang teuingat, hayeue dah lah. Nyoe hana kah bateue meunurot seumayang dah nyang malam nyoe. Bèk lé kah pakon jih teuingat lé. Ya. Sehingga apa yang terjadi, Ibu? Meubongkarlah rahsia, ikén lagèe ureueng cerita, ikén na leumo peuet boh. Lam rakaat phôn lalè kupiké keu leumo phôn bunoe. Ban cara padum jom tapubloe. Nyoe pat nyoe. Pat woe nyoe bintang phôn. Hong kai jak. Rakaat keudua kupiké leumo keudua. Rakaat keulhèe kupiké leumo nyang keulhèe. Meunan Teungku Imum tahiyat akhé, ka teuingat ju leumo peue-peue ka teuingat, padahai dalam sép rakaat seumayang. Ya, untông ingat leumo lam seumayang. Maka kata Rasulullah, agar khusyuk dalam solat, kata Rasulullah apa? "Man ahsanal wudu'a faqad ahsanas shalah." Barang siapa yang baik wuduknya, baik solatnya. Kon muphom bahasa Arab. Lagèe kamoe ka muphom bahasa Arab, ka jeuet meubeuet kitab kunèng, jeuet muboh arti makna bahasa Arab. Peue ka kucung seumayang dalam teuntèe. Dalam teuntèe. Ingat keu bantuan dayah. Ingat keu péng mulod gohlom cit. Ingat keu wali murit beu-o bayeue péng bulanan. Watèe ka trok jih teudeungoe su honda jih mantong sakét linyueng deungoe cit beu-o bayeue péng bulanan datang na. Aneuk jih paleng batat teuma lam beuet na. Kiban batat aneuk jih, modern tarek kupiah tanyoe toh ék lam kupiah lom. Nyan mak jih beu-o bayeue péng bulanan lom, hana jumoh, hana malèe. Kiban beu-o bayeue péng bulanan na toh. Modern tanyong neuk, peue na mak? Kiban peue na geulakée Teungku, ai peugah Teungku, yue bayeue péng bulanan. Bayeue péng peue? Péng bulanan kiban. Ai péng lampu. Ai péng lampu beuet uroe poh teudeungoe lé. Ka na udeb lampu. Nyan beutôi bak-bak nyan, meudaya peugah, beujeulah ada peugah. Di Teungku na geumugok, di Teungku na geujép kupi, di Teungku na aneuk, na peurumoh, na honda, na minyeuk, na listrik. Beumuphom lé ureueng tuha keunan. Bék ureueng tajok aneuk mak kakeuh lagée aneuk meuwa ju na hôi jak-jak di keudeh. Beuna tanggong jaweueb. Beutôi tidak? Tapeurunoe keudroe tanyoe. Teutot lidah bak tapeurunoe lam teuh jeuet nyoe nyan. Tapi Teungku teutot lidah-lidah abéh tutu nyan payah ramah boh geuyôn nyan. Nyan dum abéh tu bak teumeubeuet aneuk tanyoe. Beumuphom tanyoe. Ma Teungku kan 'oh geuteumeubeuet hanjeuet geulakée donya, hanjeuet geumita donya, hanjeuet mita péng. Beutôi Teungku teumeubeuet hanjeuet mita péng, geutanyoe nyang jok aneuk bak beuet beuna utak. Beutôi tidak? Beutôi tidak? Nyoe malam nyoe kamoe Teungku curhat bak awak nyoe, beumuphom awak nyoe. Maka lôn ulangi, agar salat khusyuk, maka perbaiki wudu. Meunyoe tacok seumayang lagée den-den ra'i, nyan hana khusyuk seumayang. Han khusyuk seumayang, cok seumayang beu lagée seumayang. Bék peugah haba. Bahkan han jilakée bantu bagoe, kacok gayong siat, kapeudek sayô siat, kaputi kran siat, hanjeuet kheun nyan lam cok seumayang. Beu khusyuk, bahkan geuyue meuhadap kiblat, bahkan leubeh lagak lom darang duek. Maka na meuseujid-meuseujid lagée Meuseujid Agong na seubagian pakai teumpat duek. Nyan geuyue lam agama, nyan mangat khusyuk seumayang. Karena sumber khusyuk seumayang bak cok seumayang. Ladôm na ureueng cok seumayang lagée ureueng teuka, lagée ureueng pai. Nyang beuraya aju deh. Nyoe tumét hana basah, singkée hana keunong ie, muka siblah dan keunong ie. Siblah teuk tan, dan tu. Di malaikat geucok buku beuti ju katang karang ngak tuléh keudroe bala. Hai dia tuléh nyoe lé aja. Lagée ureueng meu'en cok seumayang. Maka bak cok seumayang. Yang kedua, namanya firaghul qalbi, beukosong até. Bék nyoe gohlom seumayang na masalah, sehingga masalah itu terbawa di dalam solat. Contoh, nyoe gohlom seumayang, geutanyoe bak tajak ngon gaki bak meuseujid, trok bak simpang jalan, digiloi lé aneuk. Lé aneuk miet ngon honda, ipe di jakong nyoe, tateumeunak nyoe, kurang aja kah, ho mata kah, ka pikir jalan yah kah, ho. Nyan insya Allah lam seumayang nyan cit ureueng taba. Meunan ka seumayang, Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ih, terbawa emosi. Maka geupeugah lé ulama, nyoe gohlom seumayang baca Quran, meuratéb. Oh, han ék tabaca Quran, han ék meuratéb, teungak. 30 minit jeuet, insya Allah khusyuk seumayang. Nyang keudua, penyebab khusyuk seumayang peue? Imum nyang memahami. Ladôm imum hanjeuet kalon ureueng. Nyoe kalon likot na PJ bupati, aju tarek Yasin nyan. Igong ram ninggai. Nyoe asai likot ureueng tuha aneuk miet ka Qul huwallahu ahad nyan. Oi, kalau likot luruskan saf rapat dalam pi, kalau aneuk ureueng tuha umur 70 thon, aneuk miet umur 17 thon. Oi, lingo nyoe. Aju Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, qul huwallahu ahad, Allahu Akbar. Tapi bak siuroe teungoh geuseumayang meugreb, meusu moto ureueng kaya atau na trok PJ bupati, nyan pane na geutarek lagée moto ambulan. Allahu Akbar. Ka lagée azan, lagée gob azan juga tu. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan bismillah, alhamdulillah, piôh, jeuet piôh kok tiba. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Nyan bak Allahu Akbar tantang meunaleueng Allah. Allahu Akbar. PJ budok likot. Leumiek daku-daku bak seumayang. Nyoe munafék tadi. Peugah lé ulama, meunyoe keumeukala munafék watée seumayang kalon. Nyoe seumayang gét-gét jih keu ureueng abée, nyoe munafék. Tapi 'oh keudroe-droe malas-malasan. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Ketika mereka sholat sendirian, malas-malasan. Allahu Akbar. Nah, ureueng seumayang lagi ureueng terpaksa seumayang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Peue seumayang nyan? Geujak gong bungong. Peue keucunguk seumayang? Maka solat yang kedua, yang ketiga, syaratnya adalah imam yang memahami makmumnya. Ayat beulagak na baca. Maka meunyoe teungku imum hana peugah, tu ka hana beureh lé, tajwid hana paih, tu rot ju, jok keu ureueng laén. Ita taba moto kam deungoe-deungoe teuh, piyo, ya, yub deh bak likot. Jok keu ureueng laén nyan sopir nyan. Bèk jak paksa droe teuh, bèk meulungkok gok-gok lalu. Ya ladôm teungku imum hana peugah, kota teumeunak dari likot. Maka jih ibu hai bijak meuseujid. Dan nyang bak gue. Yang dianjurkan solat berjamaah adalah kaum laki-laki. Ureueng inong hana jak meuseujid, kecuali na acara lagèe malam nyoe. Takkan kana ureueng inong hana saba, nyawa seumayang. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jamaah teupeungaruh. Beu tu imum ngon jamaah beu. Coba bayangkan ibu-ibu meunyoe imum lagak tu dan tinggi suara lagèe tu ulôn contoh. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nyang di ureueng likot tarék nafah aja baru itu. Amin. Seumangat. Oh, teungku imum aneuk muda, meualon-alon. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ikeu meualon cit. Amin. Nyan peungaruh. Tapi meunyoe model lagèe ureueng bunoe tu dari imum, kiban cara? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kiban tu berikut. Amin. Beungèh berikut. Di ibu-ibu pandai dak? Jika dak ngomong juga. Meunai rukuk lagèe imum. Allahu Akbar. Ayo dia mau tahu imum malam ni. Sami Allahu liman hamidah. Teungku tau tak? Allahu Akbar. Mati mak hujak ni. Tak sembahyang. Hana tak sembahyang. Pakon? Maka geupeugah lé Nabi, syarrun nas, seburuk-buruk manusia, al-imam yakrahunal musallun. Seburuk-buruk manusia adalah imam yang dibenci oleh orang-orang yang sholat di belakang dia, oleh makmumnya. Benci gob nyoe ka jih dan imum, tuan imum. Ah, langkong alé imum. Nyan nyoe lagèe nyang komen lé gob ka jih piôh ju. Neuraka, beungèh that Nabi keu ureueng nyang memberatkan orang lain. Gara-gara dia beu gob jak seumayang. Teumasuk azan. Nyoe lam gampông na peugah MTQ. Cok juara-juara. Mam Taubit. Aneuk bayi nyoe jeuet azan, jeuet azan bak meuseujid. Tanyong bak teungku. Tan tacok seumayang, jeuet azan bak meuseujid. Mantong bayi, lagak tu paih di azan, jeuet azan. Bèk pike azan bukon lé jak wajib, bukon hinoe janggot, bukon lé cok terikat keudéh peuleukô, hana meucé. Asai paih dikheun 7 thôn na, jeuet azan bak meuseujid. Makajih bak dayah kamoe, aneuk-aneuk ubé-ubé ôk ka jeuet azan. Pakon? Keumeupeuangèk ureueng gampông nyang peugah-peugah aneuk miet jeuet azan. Kupangèk lé, lé ureueng lawan bang, teungku-teungku laén bukan lawan, kita baik ke lawan. Asai na ureueng kheun aneuk muda jeuet dai imum, ikan aneuk bayi jeuet dai imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bahangèk lé na. Tabantah dengan perbuatan lagèe haba bunoe. Hana pun talawan ngon kata-kata, ngon perbuatan tabantah. Maka bak azan pih peungaruh. Nyoe model aneuk muda azan. Orang akan penasaran dan suasana lam gampông jeulaih. Mangat tadeungoe azan. Oh, tuboh kiban di azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lheuh ho tinggai. Ya Allah, aneuk soe azan nyoe? Ini tayong pane lah, jadi main judi di bawah. Aneuk soe azan. Kadang cit aneuk kah, aneuk kah mungkin. Cit brat, game kong. Oh, leuhô ka laén lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang bambang umroh, ya Allah, lagi tantang diarah macam. Cukup tiga, Pak. Nanti lagi orang nyan diarah, ya. Ingat. Oh meugét ka laén lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ka lagèe di Masjid Raya Baitur Rahman. Ka teuingat lom lé, oh. Nyan azan keu ureueng tuha, tapi aneuk muda han jiazan, hareuem. Ureueng tuha tapi azan. Tuboh teuma azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Di aneuk muda bak malam nyan lhèe peue lumpo teungoh meu'en chip, teungoh meu'en telot. Mupakat ramé-ramé, tanyoe daripada tamaksiet sabé sigoe-goe tajak seumayang. Jak ramé-ramé. Meunan trok bak simpang nyan, piôh, piôh, heh, piôh. Pakon? Bèk jadi tajak seumayang. Pakon? Hei, wazah deh. Maté jih salah deh ureueng deuh. Lagèe ureueng maté lah. La ilaha. Meuteumé, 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 la illallah. Ini muda dikeue jak maté awak nyan salah deh ureueng deuh. Itanyoe nyoe phon tajak seumayang ka masalah. Maka nyang azan berkualitas, rayu anak-anak muda, pakai anak-anak kecil ini, latih mereka agar punya mental dan suara yang bagus, tajwid yang bagus. Maka nyan syarat untuk khusyuk seumayang. Selanjutnya, ibu bapak yang ulôn tuan muliakan, dan dalam solat mesti kita perhatikan syarat dan rukun. Khusyuk seumayang, hana paih syarat ngon rukun, hana geuteurimong lé Allah. Tamong bèk tapeugah ie mata, ie idông teubiet. Ha? Cuma na ie mata bak taseumayang, nyan dum khusyuk, tapi hana paih rukun syarat, tan geuteurimong. Kiban rukun syarat geupeugah lé ulama, nyoe khusus ulama Syafi'i. Geupeugah lé Imam Nawawi, óh taseumayang ureueng agam jeumpol diyueb geulinyueng. Allahu Akbar. Ureueng inong ék bahô, pakon? Karena meunyoe ureueng inong brat that dibeuet jaroe, deuh. Deuh tikée, deuh, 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 deuh. Leungan, batal solat. Nyang model beuet jaroe lagèe ureueng inong canggu. Allahu Akbar. Lanjut ureueng inong. Pulai nyang model mulai giti, maté gogoi sampéng. Maka ureueng inong leumah leumbot. Allahu Akbar. Ureueng agam, Allahu Akbar. Nyan ureueng agam. Mat jaroe pat kamoe peuduek, Teungku? Ah, jaroe. Pat peuduek jaroe? Hai nyoe. Yub tatu. Mazhab Maliki. Ha, keunoe yub pusat, yub pusat. Mazhab Hanafi. Ha. Allahu Akbar. Hana peuduek jaroe. Mazhab Hambali. Maliki, Hanafi, Hambali. Nanti orang trok Arab nyoe, trok bak Ka'bah nyan, na ureueng seumayang, Allahu Akbar. Dek, dek, ya, pakai apa, abang, iban, bang, ya, ya. Nyan teungoh seumayang, bèk tampa lé ureueng Arab tu. Lagèe nyan seumayang, ya, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya, tanyoe mazhab Syafi'i kiban? Khairul umur ausatuha. Sebaik-baik masalah perkara pertengahan. Bèk tacok bak takue, bèk tacok bak pusat, tacok bak teungoh-teungoh. Malah kitab Bajuri geupeugah lom, meunyoe awak ahli tarekat, seumayang iban, ha, keunoe sampéng. Bahkan, karena menurut mereka, syaitan akan menggoda melalui pintu hati, dan di sebelah kirilah letak pintu hati itu. Maka meunyoe na ureueng seumayang nyoe bèk salah. Lagèe nyoe bèk salah, lagèe nyoe bèk salah, lagèe nyoe bèk salah, lagèe nyoe salah. Nyang salah lagèe nyoe. Karena meunyoe lagèe nyoe taseumayang, oh, rukuk keudéh ukeue. Meunyoe lagèe nyoe taseumayang, oh, rukuk keudéh, patah geuieng. Masya Allah. Nyang leubeh salah lom dah, ureueng tan seumayang. Asai tem seumayang kiban mantong ju. Nyang penting jih na ileumèe, na dasar, na ijak beuet. Oh, meunurot ileumèe jih lagèe nyan, ka lagèe nyan. Bèk protes-protes. Maka letak tangan seperti ini, ibu bapak yang ulôn tuan. Selanjutnya, watèe tarukuk, Allahu Akbar. Tangan mesti diluruskan. Ha. Karena kalau tangan tidak lurus, maka badan akan membungkuk. Padahal kata Nabi, "Salatlah dengan punggung yang sejajar. Apabila diletakkan air, maka air itu tidak tumpah." Maka cara jih kiban, jaroe beuteupat, bèk peutingèk lagèe nyoe. Meunyoe tapeugiwing, giwing ngon badan. Sabab nyoe entée jih, lagèe bubông mecak. Asai ka tajungkak nyoe, teutap meujungkak badan. Ha. Peue seumayang lagèe nyoe? Boh idông ka trok bak lé ulèe. Hana sah lé seumayang. Maka beuteugak. Nyan ban cerita jih. Itu caranya. Kemudian beudôh dari rukuk, bèk ayôn-ayôn jaroe. Wa tabtulus shalatu bi tsalatsi harakatin mutawaliyatin, dan batal salat dengan tiga gerakan berturut-turut. Nyan, kalon, kalon. Nyang gerakan padum goe? Lhèe goe bateue. Nyoe dua goe lam salat. Sami'allahu liman hamidah, padum goe? Ha, padum? Nyoe beutoke meunoe hana dulu. Padum? Hana lé. Di malaikat hana lé. Hana lé kempek-pek malaikat hana lé. Hai tu lé pahala. Nyang jinoe tahitong sama-sama. Sami'allahu liman hamidah. Satu, dua, tiga, empat. Eh, nyoe mantong ka bateue. Ilôn empat lom. Ka bateue seumayang. Ma pulang ka lagèe 16 ka. Kita lé ju. Dalam seumayang ka bateue seumayang. Nyang meunyoe lagèe seumayang. Maka cara jih rem beucakram. Sami'allahu liman hamidah. Ma teungku kamoe ka biasa meugok-gok kiban cara rem likot. Sami'allahu liman hamidah. Oh, tinggai. Inoe juga. Inoe juga. Allah. Dipeugah lé aneuk, "Hei, mamak mau terbang." Yang penting sah seumayang. Kemudian bèk tegur-tegur ureueng hana baca kunut. Hana tegur, tayang tegur, karena nyan kon wajéb. Kadang meunyoe tategur, apabila beliau sudah sampai ke tempat sujud, kemudian gara-gara geutanyoe tategur ibeudôh, bateue seumayang meusaboh meuseujid. Karena hanjeuet tinggai nyang wajéb demi nyang kunut sunnah. Ma hana tabaca teungku, sujud sahwi. Han bateue seumayang. Han ban cerita jih, tuwoe kunut, bah keu inong keudeh. Han ban cerita bah sujud keudeh, kecuali tuwoe mantong di ateueh. Sami'allahu liman hamidah. Au, subhanallah. Ateueh au mantong. Nah, baca kunut, tapi meunyoe ka trok u yup hanjeuet tegur tu. Apalagi posisi imam sudah di tengah. Nyan kalon keunoe, kalon keunoe. Posisi imum ka bak teungoh. Teupeu tategur lom sayang geuh nyan. Sami'allahu liman hamidah. Allah, subhanallah, ka keunoe baca kunut. Allahumma hdina fiman hadait, wa afina fiman afait. Bahkan karena salah orang yang menegur. Maka ibu bapak, ayah, adoe-adoe nyang ulôn tuan muliakan, selanjutnya ketika sujud jangan tempelkan siku ke lantai. Karena geupeugah lé Rasulullah, jangan solat seperti anjing yang sedang tidur. Memang agak gata bacut. Cuman nyoe peringatan keu tanyoe. Meunyoe ureueng agam geuyue buka gitik lom, nyoe ureueng inong ceupet. Nyang inti jih, tingkée bék meuthèk bak aneuk. Nyan kon cara seumayang nyang beuna. Kemudian selanjutnya, teungku-teungku, kamoe meuseumayang, teungku, tapi na ureueng sôk jakoe meutulisan di likot. Kiban huköm jih, teungku? Huköm jih mantap. Bapak-bapak geusôk jakoe na tulisan di likot, Atlas, Wadimor, gajah duduk, gajah jemping, macam-macam likot. Ha? Geuseumayang, kiban huköm jih? Mantap. Nyang salah kiban, hana tuléh tulisan di likot, nyan salah. Cok jakoe tulisan peuduek keue, nyan salah. Pakon? Ma teungku, meunyoe tapeuduek tulisan di likot ibaca lam seumayang, ibaca dari Allahu Akbar sampai saleuem. Ka hana, tiga baca lagèe, Allahu Akbar, gajah duduk, Bismillahirrahmanirrahim. Ka keuh tiga tok jih. Tapi meunyoe hana tapeuduek tulisan nyan, meupikiran ureueng ka seumayang, ureueng seumayang dikeue nyoe. Meunan seumayang ikalon jakoe, peue jakoe lagak that, peue na. Dari rakaat phôn sampai saleuem nan tulisan nyan dari jakoe tok idah. Allahu Akbar, bismillah, peue jakoe. La ilaha, lheueh assalamualaikum, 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 pak peue jakoe nan ni, Pak. Maka leubeh gèt tapeuduek likot. Ha, maksud lôn peugah nyoe peue, bèk peusalah-salah gob. Bèk gara-gara gob sôk jakong ka peugah na kucuk. Itanyoe dak hana sôk jakong, gob hana kucuk jih likot nyan. Peugah lé teungku ilôn hanjeuet seumayang, meunyoe kalau bajèe bu, cak hana kucuk teuh. Ikah deungon droe pih tan kucuk. Jadi nyan tèk beungèk mantong, maka kalau peugah lôn hana galak ureueng tèk beungèk. Gara-gara dan jakong ka jeuet keu masalah. Gara-gara ureueng tan sôk peubiah ka jeuet keu masalah, peue seumayang tan sôk peubiah. Nyang penting ka seumayang lé, masalah pakaian nyang penting ka tutup aurat ka aman, betul tidak? Betul tidak? Maka ibu-ibu yang ulôn tuan muliakan, bapak-bapak yang ulôn hormati, intisari daripada maulid ini tidak lain tidak bukan solat. Tanyoe weueh di Aceh uroe nyoe, bak maulid nomor sa. Bék peugah lôn teuh, oh, teungku nyoe Wahabi beungéh keu mulod. Ikei awak lé bah Wahabi, tanyong bak gurée bah. Di barat selatan nyoe na grup Laskar Aswaja, peserta jih dari Kota Pajan sampai Gunong Geurutek, kée keudua. Nyang use ureuëng dari Masjid Jabir Al-Ka'bi, kée nyang use. Nyang meunyeutop pengajian Farhan Puraihan di Meulaboh, kée ureuëng jih. Nyang tham seumayang Jumat bak Masjid Jabir nyan, kée ureuëng jih. Hana payah peugah kée Wahabi. Tapi nyoe bukti sayang lôn keupada ureuëng Aceh. Bék sampai bak mulod nomor satu, luar biasa seumangatnya, tapi bak seumayang ka hana. Nyan gagal, hana beutôi. Nyoe malam nyoe lôn ceuramah 2 jeuem ka. Singoh meungoh suboh hana azan inoe, dan hana ureuëng seumayang bak masjid nyoe. Gagal acara malam nyoe. Bak nyoe gagal, dak hana jok amplop pih jeuet. Ceuramah gagal keupeue? Beutôi hana? Beutôi, dan jok amplop maté keu nyoe acara. Amplop teutap laju. Seumayang, seumayang. Ibu-ibu, bapak-bapak, doa dunia ulôn dua muliakan. Maka mudah-mudahan dengan tanyoe tapeugét acara maulid nyoe, ya, dengan cinta yang benar kepada Rasulullah, tumbuh semangat untuk tajaga seumayang. Betul tidak? Tumbuh semangat baru untuk menjaga solat. Maka apabila setelah kejadian ceramah malam ini, setelah peringatan maulid malam ini, solat di Gampông Gampa ini semakin maju jamaahnya, semakin khusyuk solatnya, anak-anak semakin mau dalam solatnya, maka insya Allah maulid kali ini berbeda daripada maulid-maulid yang lalu. Dan insya Allah dengan berkat maulid ini, rahmat Allah semakin turun di kampung kita. Amin, amin, ya rabbal alamin. Mungkin ini saja yang dapat ulôn tuan sampaikan. Ada benar datang daripada Allah, kesalahan adalah daripada pribadi ulôn tuan sendiri. Sebenarnya malam nyoe lôn agak segan lôn jak u gampông nyoe pakon, karena jameun gara-gara lôn ceramah inoe ka banjir gampông nyoe. Mantong tinggai, ya? Maka meunan trép bunoe lôn kalon reudôk ubé taun, langsung teuingat kejadian lama nyoe ka banjir lom. Na can lam jalan ceramah. Tapi alhamdulillah, mungkin hanya ini yang Allah inginkan agar saya menyampaikan perihal solat. Bék meu'en-meu'en masalah seumayang. Bék peugah droe Islam meunyoe tan seumayang. Bék peugah cinta keu Nabi meunyoe tan seumayang. Peugah ju kée cucoe Fir'aun, aman. Daripada tapeugah-peugah droe cucoe Nabi, tapeugah droe cucoe ulama, tapeugah droe syariat Islam, tapeugah droe awak Aceh, tapeugah droe awak meuiman, tapi seumayang tan, nothing, hana sapeue. Hana teudaftar. Bahkan geupeugah lé Rasulullah, apabila sidroe ureuëng ditinggai seumayang, maka pada hari itu Allah catat namanya di pintu neraka dan tidak akan dihapus sebelum dia bertobat dan mengqadha salatnya. Maka mudah-mudahan dengan berkat lôn ceramah, Allah bangkitkan semangat untuk salat keu geutanyoe banmandum. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sekian, terima kasih. Yue kalon tabeuet gaki, mari sama-sama tabeuet jaroe. Mudah-mudahan acara kita diberkahi oleh Allah. Amin, ya rabbal alamin. إن الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. اللهم ارحمنا بترك المعاصي أبدا ما أبقيتنا. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة. اللهم اجعلنا مقيم الصلاة يا رب العالمين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب إلى عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ربنا إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا يا ربنا كما وعدتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.